chimene naonera kuti chipani cha DPP ndi utsogoleri wake ndi anthu oyipa ndiwopanga zinthu zosowa khalidwe. Sikunaliko owona m'malamulo oyendetsera dziko lino munthu amene ali ndi mulandu amene akuyanga mulandu koti sizili zoona kuti munthu ameneyo angakapereke pepala lomuyeneretsa kuti akayimire UMP. Nomination paper kuti iyeyo akapereke ku electoral commission kuti ayeneretsedwe kuyimira pamene ali ndi mulandu sizoona. Malamulo oyendetsera dziko lino zimenezo munalibe ndipo kulibe zayamba ndi boma la DPP kuti munthu amene akuyanga mulandu ku court naye ali ndi ufulu wokayimiranso UMP ngakhale mulanduwo ngakhale kuti akuyanga mulandu tazionera ku DPP. Nchifukwa chake timadabwa kuti DPP mukuti nchipani chotsogozedwa ndi aprofesa azamalamulo ndi chifukwa chani amapanga zotunda ngati umenewo. Makosa ndi chifukwa chani ndikumalata lumeneko amani ndi abambanya mati asungwa ndi chifukwa chani. Ife timafuna kuti tikupempheni inuyo anzathu a DPP kuti musanalankhule zinthu muziyamba mwaganiza. Musanalankhule zinthu muziyamba mwaganiza komanso kuwaganizira anthu akumamizi. Sizoona kuti inuyo pamene mulipo mukuti ndinu azamalamulo nkumanamiza amalawi zinthu zimene zoti zimwapangira lero mukalankhula zina pali nzeru. Inu mugaza tichimanga muchiwike pa 20,000 pamene panopo 20,000 mukuti thumba la 180,000 pafupifupi 200 ndiye mukuganiza 9 bags mupange masamu 9 bags yachimanga isipita pa thumba limodzi la fetreza. Munthuyo chaka chamawa angalime, chaka chamawa munthuyo alima mabagi 10 apitise pa thumba limodzi la chimanga. Ndiye mukuti kutsitsa chimanga kodi mitu yanu ikuyenda bwino koma bwanji osapanga manyazi pomafuna zinazo malankhula ngakhale parliament ndi parliament umapanga zimene zoona. Munayambira kalekale kupanya malamulo anthu amakusekererani komano tsopano zafika apa zafika poti mtundu wa Malawi mukuona kuphusa koteratu. Sitingasangalatsidwe kumaona zoterezi. Mmalawi muzatengere kuntonso ngati maliro a njoka nayenso ndi munthu. Anthu ochepa muzamaziyenereze kuposa anthu ochuluka amene pasiku lina mmabwera ndikumazanyengerera mavoti awo kuti akakuvotereni. Lero mukuagenda miyala motero muzoona kuphwanya kwa malamulo. Inu mukuti anthu anasangidwa ndi chipani china ku parliament kuje ndi kumamizi anasangidwa nzipani zina kapena ena ndi ma independent kusonyeza kuti sadachikhulupirira chipani chilichonse anaona kuti ndichanzelu kuvotera independent. Koma inu mukualola anthu amene aja kuti alowe chipani chanu imene ili close the floor kumene kuli kutyola malamulo. M'malo moti ndinu amene mukadakhala oyamba kukapanga mapa election kumadera kwa anthu amene akuphwanya malamulo moteromo kuti akaone kuti ngati akalowaso parliament kudzera ku DPP ko. Koma inu simukulola kutero pali nzeru kumene ndikukhala bwino kwa dziko pamene ponkubati likutumikira bwino anthu. Ayi tamachitani zinthu zoti mawaso mudzafunenso kuyimira anthu adzakupaseni mavoti osamango udalira kubela zisango iyi. Chifukwa izi zikulimbisani chifukwa choti kudalira kubela zisango. Ndiye ndikukuchenjezani kuti pa zonse zimene mukuchitirazi ngakhale mutabwera lero pa masango inu a DPP challenge ngati osabela masango kati mmene mmabelamo simungawine solo pang'ono. Simungawine olo pang'ono chifukwa dziko ndiye mwaliwononga. Mwabatu misonkho ya Malawi mowayiwala amalawiwo kuti adakuvoterani. Anthu opanda chisoni inolo pang'ono. Inu
mukufuna mundiuze kuti chimanga mungayike pa 20,000 tumba la chimanga, fertilizer ndikuzakhala 180,000, mbewu ndikumakhala 5 kg kumakhala 100 chakuti 100 chakuti. Zoona munthu chaka chamawanga lina chaka chamandiya kukhala njala anthu salima. Zopusa zimene zinu mukunama kuti mukwakonda anthu pamene anthu mukuwapweteka. Nkumati anthu asikudalira kuti inu mukubweretsa mtendere mdziko pamene anthu mukuwawonongera mbiri. Panopo zinthawi ino ndiya kuti anthu akudya chimanga cha munda, koma dziko lilibe chilichonse, anthu ali pa ululu kusowa mtengo wokwira chifukwa cha mayendetsedwe a dziko wopusa. Sizingakhale zoona kuti anthu akungotola malamulo left and right, inu wokhala profesa nkumangosekelera kumangosayinira zilizonse. Sizingakhale zoona kuti anthu akusiya zipani zawo ndi kumabwera ku DPP, inu nkumalimba mtima kuti amene kuti akukondani pamene mukuononga dziko. Kodi dziko liwonse akabwera ku DPP ndiye kukhalanso democracy mdziko muno? Mukakhala mopanda anthu otsutsa, aphungu otsutsa, dzikhala dzikonso. Sitikufuna atu munomo tiwoneza mapokoso muno mdziko muno. Chifukwa mukuayamba inu ndi mapokoso. Mukatenga anthu a milandu nkuwapasa maunduna ndi kumakhululukira milandu, pamene lero lino milandu yomwe yakubayo lero lino so amene akuba anthu anuwo imene anapezeka ndi milandu iwowo nkumayika milandu kotiyo, lero ndi imene mukuwamangiranso azinzanu muti ulendo wa Collins Samba ndani ena ambiri ulendo wa Magrasi ndi imene mukuwamangira imeneyo kuti azikayanga milandu, pamene milandu yomwe ndi imene amaba anyamatanu. Bwanji anyamatanu mwakhululukira milanduyo? Mukhululukirane basi, mwapweteka amalayi mutsingo abera misongoyo. Sindiye cholinga chanu. Mumalimbana ndi milandu yoti simuyikwanitsa kuyiperesera kuti munthu chiulungapo chichitike, ndi kumangonamizana kuti mangochita ngati mukumangana lili bodza. Zochita zanu zili zimodzi. Inu anzatu a DPP inu ndi a MCP, dziko lino mwawononga. Dziko lino mwawononga komanso mwatyola malamulo. Nchifukwa kuti manena kuti amene ati adzatenge dziko lino azayambirenso pa 1 kulikunga dziko lino, kulikunga pa 1 kulimanganso kukonza malamulo bwinobwino, kukonza malamulo bwinobwino. Azayambe kukonzedwa kaye malamulo, azanayambe china chilichonse. Dziko lino latsokonekera likuyendetsedwa ndi malenala, anthu osadziwa chimene akuchita. Kumangoti ine ndine putani, ine ndine profesa, ine ndine ndani, palibe chimene mukuchidziwapo chimene mukuchita, kungokhala anthu ngati zideludelu. Mwapangisa anthu uchitsiru mdziko amene adakuvoterani kwambiri. Amalawi mwaonatu. Zija mmati zoona zija zimene zili zabodza. Zimene mmazinene inu ndingati nzabodza ndi zimene zinali zoona. Mukanasanga anthu pele mulusu ja mpola ngati zimene zikadachitika. Kupusa kumene kuti kuona kuti kukadachitika. Koma Amalawi munachiona ngati kuti ichi pochiona kukula ndiye nchoonacho pamene sindicho. Taona ndo zimene zikuonekerani Amalawi sanje tuchipangona udado nchinji. Lero kuti mugule fertilizer matumba 10 achimanga fertilizer tumba limodzi la fertilizer. Pamene inuyo lero lino ngakhala DPP chaka chamasi mulima, kaya MCP, kaya UTF, kaya ndani, mavuto a dziko mulakhala nagona. Dziko latha ili latitimira, dziko la Malawi latitimira, chifukwa chosanga anthu osayenera kuti amene sadakhale lede kuyendetsa dziko, amene sali lede kutumikirani Amalawi, amene analowa mipando cholinga chongofuna kuberani misongo yanu. Mukuonatu. Sizinali zovuta zonse, zinali zoteka bwinobwino, mukanasanga anthu pele muluzi chipani cha UTF. Chifukwa ndi nyamatekayo amene ali kutekera kuti dziko lino ulifitiza pena paliponse. Malawi wina aliyense tsache tuchitima kudadato chinji popanda kuyangana chipembedzo chigawo kapena kumbene kapena mtundu. Tikadayendera limodzi tonse kumadiyelera. Lero ndi izi tumba limodzi la fertilizer muzipereka matumba 10 achimanga. Tumba limodzi ndiye ino munakolola matumba 4. Mulimaso munakolola matumba 5. Mulimaso munakolola matumba 10. Mulimaso asa yake ayi simukwanitsanso kulima. Chifukwa mbewu yachimanga pa mtengo pomwabwa, fertilizer mtengo pomwabwa, ndiye mukwanitsa bwa matumba 2 a fertilizer ndi matumba 20 achimanga. Inuyo anthu ambiri Malawi muno sakwanitsa matumba 20.
ndiye boma lanu limene munalisankha inu limene lero likuyamwani magazi nokha chifukwa cha majelasi anu. Azipembedzo mwapweteketsa anthu anutu, azipembedzo mwapweteketsa nkhosa zanu m'machalichi kapena m'mizikitimo, mwapweteketsa nkhosa zanu powakakamiza kuti anthu akavotere DPP ndi utsogoleri wa Arthur Peter Mutharika. Lero mwapweteketsa anthu osalakwa ndi zinthu lero malo okambirana za nzeru kuti akambirane za mitengo kuti chimanga tikonze mitengo, fetereza tiyambe takonza fetereza mitengo, tiyambe takonza mbewu mitengo, pambuyo tizitsitsa chimanga tiziona chimanga mtengo wovikapo akungofikira pa chimanga osayangana fetereza osayangana kucheni kumbewu pali nzeru. Lero nkubati iyayi mbuno muli B parliament wogwirira akazi ana akazi azidulidwa maliseche. Ayamba kudula maliseche anuwo, ayamba kudula maliseche anuwo anthu opusa ngatino, anthu osalikonda dziko lanu amene mwangopitira kutumiki kufuna kuputitsa mimba zanu, anthu opanda chisodolo pang'ono. Mulungu akulangeni. Amalawi mwaziona utsogoleri uli kwatupele muzichipa cha UDF. Izo ndiyo mufuna osafuna. Munthu amene sanakubuleni wolota mbala, munthu amene akalowa pa parliament kapena kulangula mawu pena paliponse amakhala mawu adidi woti aliyense ukumvayo mawu amadza kuti ndiwoona. Koma popeza anthu amadana ndi chilungamo chifukwa chake mumadana ndi atupele muluzi, anthu opusa wozipweteka nokha inu. Ukadalira zinthu zopanda nzeru zokakambira parliament zodula na maliseche wogwirira zili yankho zimezi zili ndi mayankho anji mtundu wa Malawi. Tapangireni Amalawi mayankho abwino. Munanamisa skulu secondary school, munanamisa fetereza 4 bags, munanamisa fetereza 10,000 tumbo limodzi. Lero munanamisa Amalawi kuti muzabwezeretsa ndalama zawo zimene anatibela MCP Tonse Alliance mukalanda mutibwezeretsa mboma pakana pano ndi pamene zomwe kutibelanso ndalama zathu nkubagagula mahotela. Anthu opusa atupele muluzi sizikadachitika chifukwa atupele muluzi ali ndi masomphenya, ali ndi chikondi, ali ndi zoti anthu atha kutiwombola pa mavuto kutichotsa pa mavuto amene wawa chifukwa atupele muluzi amafunitsitsa kuti aziona munthu akuvutika. Si anthu awonso apoyambira abali ndi anthu oti aso apoyambira chifukwa kauso azolangula parliament m'balo mokalangula za nzeru pa mavuto amene akumana ndi Amalawi akukakambirana zopusa. Mwazimvera nokha Amalawi ndipo mwaziona nokha zili kwa inu. Koma zonse mavuto amene tikwaonawo chifukwa choti pali anthu ena matumba andalama akuzungulira pakati pawo wochokera kuboma chifukwa chake lero lino sakuyankha chilichonse akulangula chilichonse chifukwa iwo akungoona zimene akulandira kuchokera kubomako. Lero Amalawi wochuluka m'mamizi ndikumapwetekedwa ndikumazunzidwa chifukwa cha anthu opusa wochepa chifukwa choti akutitsa mimba zawo. Zikutengerani tunda Amalawi zimene zingati mukuzindikira chilichonse ndikuze chilungamo. Tiye mwazionera nokha. Ziko mukwambiri ndine Balani Muhammad Sibelius nkupota bomba lamangu chuma kanjira. Pena pake ndinalakwitsa VNyo koma sindafufute ndinalakwitsa ndipo ndimakambira ndipafunsana zina ndi zina. Koma muzadandaule kwina kumumvere basi. Ziko mwambiri Mulungu akudalitseni.